Aka alwankasina markachirinakar katuqt'asina, aruskipawimpi sarantakipuniñäni, aka alwanxa Hidroponía Fama Bolivia tuqitama jilataxa purt'aniraki, kunatixa jutiri urunakanwa aka cultivos hidropónicos tuqita yatichäwinakax utjawayani sasinawa saraki tuqitwa yatiyawayapxäta, kuna amta tuqis wakt'ayasiwayi uka tuqinakaw jupar jumanakar jawillt'äwixa utjawayarakini. Jiwasampi jikxatasiwa jilata Moisés Mamani, jupaxa ingeniero ukhama yatxatatawa, especialista en cultivo hidropónico, ukhama yatintatarakïchixay, jupampi ukhama arunt'asiñäni. Jilata Moisés, kamisaki, aka alwankasina arunt'asiñäni markachirinakampi. Jilata Edwin, yuspajara, muy buenos días. Sutijasti Moisés Mamani Mamani satawa, jichhaxa aruwansti akankawaytwa ch'uxña yapuchäwita parlt'añataki. Jallallakïpanay jilata Moisés, walik purt'antax sasin jupar katuqt'añäni. Jichhakucha qhanañcht'añäni. Kunasa hidroponía uka aruxa, kun sañs muni, ¿qué es lo que quiere decir, hermano? Jilata Edwin, hidroponía sas signifikiwa umampi yaticht'añataki cultivo sin tierra, el arte de cultivar sin tierra, ¿o no? Uk significawayi, ukat jichha tiemponakasti tecnologianaka wal avanzawayxi, ukatxa jichha tiemposti, por ejemplo, yaqha paisanakanxa yaqhip jaqinakax yapucht'awayxiwa, frutanak achuyawayapxi, ch'uxña achunaka, ch'uq yapuchapxi, umampiki, ¿no? Pero implementando ciertos sales nutritivos, ¿no? Pero es muy importante, wali askiwa yatxataña aka ch'uxña achunakatxa yapucht'äwi yatxatañax, ¿no? Porque mucha, mayoría jaqixa sixa, kunjams jumanaka yapuchaptax, químicompi jumanakax yapuchapachäta, ukat ch'uxña achux químicompi yapuchatax, jani sirvxiti. Entonces, ay como respondasipxi, respondipxi mayoría, pero nayax responderaktwa de una manera profesional, de una manera técnicamente que trabajamos nosotros con un equipo profesional, ¿no? Nanakax nayraqatxa mä investigación lurt'awayaptxa, kunjamas aka ch'uxña achux achuyisnax umampiki, chax kunanakas munasix, qawqha nutrientes, minerales, vitaminas ukaxa munasix ukatxa, ukanaka ch'uxña achux munchix ukatxa, ukanaka qawqhas munasix mä investigación, análisis químicos uka lurt'atana ukatxa, qawqha nutrientes faltawayi, uk nanakaxa yapt'awayxaptxa, químicos orgánicos, ¿no? Ukampiw nanakax churawayapta, minerales, vitaminas, que es macro, micro, son vitaminas muy importantes, vitales para la planta, ¿no? Ukhama nanaka achuyapta. Aka alwanxa apaniwayatata uñast'ayañataki aka achunaka, ¿janicha? Lechuga, jisnawa, akawa hidropónico tuq achuyäwix utjawayaxa, ¿janicha? Uka tuqiya uñast'ayañäni, kuna yänakas apaniwayta uka tuqi. Mira, jilata Edwin, uñacht'awayañäni aka ch'uxña achu. Mira, lechugat sas, kunats lechugat parlañäni, kunats jan parlsnaxa cebolla, también es muy importante, acelga, apio, ukanakat parlatsnawa, pero kunats nanakax lechugat ancha jila parlaptxa, porque nanakarux ratukipi generapxituxa económicamente lechugax más rápido nos genera porque produce en menos tiempo, Así es. ¿no? Menos pach urunakanaki aka lechugaxa achuqawayi. Mientras acelga, apio, cebolla, uka achunakasti mä juk'amp tardawayipi, ukatxa maran qawqha kutis achuyapxaraki, ukpi nanakax amuyapxarakta, ¿no? Ukhamarusa jilata Edwin, nanakax janiw ukhamakitix umampitix, umampi achkapunitix, sino es que umaruxa ucht'atachixa vitaminanakax, pero ukhamarusa nanakax controlt'apxaraktwa técnicamente. Yatxat'añawa qawqha pH satawa, ¿no? pH sataxa, pHxa jakhusiwayiwa número 0 hasta número 14. Pero neutral sataxa, kuna umañatakis, aguas potables, ukax 7xa munaschix, ¿no ve? Pero aka ch'uxña achutakisti janiw 7kitu, sino es que menos sarakiw, mä juk'itax 5.5 hasta 6.5. Un promedio sería 6.0, 6.2, ay, ukhaspa, ¿no? Ukhamaw nanakax controlt'apxta pH, ukxaru parlt'apxaraktwa conductividad eléctrica. Uk sañ muniwa, ¿cuántos nutrientes necesita? ¿No? Uka vitaminanakaxa, igualraki nanakax controlt'awayapxta, ukhamarus controlt'apxaraktwa humedad relativa, temperatura. No, ukanakaxa igual askichaxa aka ch'uxña achuyañatakix, temperaturax munasiwa, por ejemplo, jiwasaxa, La Paz, Oruro, Potosí, uka departamentonakaxa mawk'a thayapachan uñjasiwayi. Ukat uka departamentonxa temperatura juk'apachañapapi entre 14, 15 hasta 22, 25, ¿no? Ukhañapa. Jichhaxa junt'u uraqinsti achurakispiw jani janitix, kawkhanakas parlsnaxa Santa Cruz, y también Cochabamba o Trinidad. Ukhanakansti temperatura mawk'amp jilxataraki, ¿no? Entre 18 hasta 30, hasta 32, si puede, ¿no? Ukhamasti humedad relativa sataw, ¿no? Uka humedadax kawkhas wal jump'itatiwayi, sinti jump'itatatix, janich jump'intatäki aka invernaderos sas ayku, ¿no? Porque nanakaxa carpa solaranxa yapucht'apxsma, kunats carpa solaran nanakax yapuchapxarakta, porque para evitar proteger contaminaciones o otras bacterias, polvos que son ya contaminados, ¿no? Uk nanakaxa atakt'awañataki uk protegepta. Jallallakipara jilata Moisés, aka lechuganakax niya qawqha phaxsiris, ukay qawqha urunakarisa jilata. Jilata Edwin, mira, técnicamente, profesionalmente, kawkha universidadansa, institutos, área de agronomía, uksan yaticht'asixa, docentenakax yaticht'asipï, ¿no? Generalmente es para 45, 40, 45 hasta 55 días, ¿no? Ukhan yapucht'awaysnax, ¿no? Laq'an, laq'an achuysna uk. Pero nanakax hidroponiampi achuyxaptxa, nanakasti menosakixarakiw, porque ya estamos dando nutrientes más completos, ¿no? Nanakaxa 35 días, nanakax ña qalltxatwa cosechañ, 35 días, 36, 37, 38, 40 días, ukaxa cosechañ ya, walt'ayxappi cosechañ, ¿no? Pero en 35 días kust'ataxiw, kunaki pesox mawk'it menospachaski, pero pesox 36, 37 días ya peso mawk'it jilxatxarakipi. Jallallakipara, ukhamataw marka markachirinaka, jilata Moisés Mamani, jumamp aruskipt'ataski, ukhamapinwa aka amtanakxatwa yatichäwinakax utjawayani sasinawa saraki. Niya 35 urunakanakwa aka lechuga achuyäwix utjawayi, sasinsa jupaxa aka alwana yatiyaskarakstu. Jichhakucha, jawillt'añäni kunjamasa aka yatichäwinakax utjawayani, kunürunisa, kawkharus jutapxañapa, jilata Moisés. Mira, jilata Edwin, nanakax a la cabeza de Hidroponía Fama Bolivia, nanakax mä asociacionjamapi armaptxa, kunayman emprendedores, ¿no? Challwa yapuchirinaka, challwa uywirinaka, ch'uxña achu yapuchirinaka, wank'u uywirinaka, ay ukham, ¿no? Kunjamta wallpa awatirinakasa utjakirak nanaka mä grupo, ¿no? Pero todavía janiw nanakax mä personería jurídica ukhamanïktix, pero ya estamos en el camino, ña jayapacha trabajaniptxa. Ukhamarus nanakapi p'iqinchaptxa como Hidroponía Fama Bolivia. Ukhamarusti Hidroponía Fama Bolivia organizt'askiwa mä yatichäwi, ¿no? Teórico práctico este 14 de abril, ¿no? Qhipür phaxsi ukhawa mä yatichäwi uthani, aka ch'uxña yapuchäwinakata yaticht'äwi kunjamas apnaqaña, kunjamasa, por ejemplo, aka semillanakaxa, kunjamas, kunakas semillanakas utjatayna, kunjamas mä ucht'añaxa, mä germinación, ukatakixa, ukxaruxa yaticht'añäniwa, por ejemplo, aka mä plantitaxa, jisk'itaskiw, ¿no? Recién tiene 10 días, ¿no? Jisk'itaskiw ukatxa, ukax kunjams jichhaxa alimentañänixa, akham jach'ar puriñapatakix, ¿no? Ukatxa aka jisk'a plantitaxa, munchixa vitaminanaka, hasta música quiere, ¿no? Ukhamanx yaticht'añäni, ukxaruxa kunjamasa formulación de sales nutritivos, ¿no? Uk yaticht'apxarakixa. Al último, lo que es el mercado, kawkharusa yapuchna, kunjama, kawkharusa aljantawaychna, kunjamsa jaqiruxa aljt'awaysnanax, ¿no? Nanakax mä profesionalmentepi atiendt'apxaraktxa clientenakaru. Yaqhip clientex wali phiñasirinaka utji, ¿no? Jumanakax yatiptawa, mercado uksanakansa yaqhip aljt'asirinakasa wali malanaksñaspa, ¿no? Phiñasirinak, ¿no? Akham llamt'araqtaxa, kuns llawq'is, si no quieres comprarme, sas aykham, ¿no? Si no comprarme, sas aykham, nanakax janipi ukhamäkarakit atención al cliente como se debe profesionalmente, ¿no? Ukatxa invit'atawa aka sociedad de la ciudad de La Paz y otros departamentos de Oruro, de Cochabamba, de Potosí, siempre nos han venido desde otros departamentos, han venido a visitarnos a nuestras fincas hidropónicas, ¿no? Nanakaxa aka organizt'ataptwa Hidroponía Fama Boliviampi, Hidroponía El Edén, ¿no? Uka paniniw nanakax organizt'asipkta. Aka 14 de abrilanxa wakt'ayataniw, ¿no? Akankaskiw numeronakaxasti 632 14992, ¿no? Pä número ukhankpacha, mä númerosti, uka ch'uxña achunak alt'asiñatakiw uka mä númeroxa akt'ayat, ukat maya númeroxa, aka capacitación uksanakat organizt'ata uksanakataw wakt'ayatarakix, ukat uksaruw jawst'anipxäta, jilatas kullakas. Jallallakïpanay jilata Moisés, kawkhansa yatichapxät jumanakaxa, khitinakas chikanchasiwayapxaspa. Nanakasti yaticht'awayapxawa Mallasa markana uksa chiqan yaticht'awayapxa. Alwata, desde las 8 qalltawayani hasta 12, lo que es teórico, pero 12-txa mä almuerzo compartipxarakixa, ¿no? Ch'uxña achunakampi manq't'asiñäni, ukhama uthani, ukxatxa jayp'uruxa qallantapxarakiwa práctica, ¿no? O yatichxapxawa práctica, kunjamsa apnaqaña, el higiene hay que practicar bastante, kunjamsa aka armt'ata diseños, lo que es estructuranaka kunjamas armata, kunjamas funciona, ukax mä bombampi funciona automatizado, janiw ukhamakitix jupax alaq umampitix warantatakiti, sino es que mä bomba conectata automatizado, ukat según mä minutoru, segundon ukhamara programt'ata ukhama funciona, ukanak yaticht'awayapxa jilata. Jallallakïpanay jilata Moisés, ukhamataw jupamp aruskipt'awaytan, purt'apxañäni ukhamaxa, abril qasawi phaxsinwa yatichäwinakamp phuqhawayapxarakini, wali wakiskiriwa, aka cultivos hidropónicos tuqita yatxatir sarapxañäni, sinawa saritapxarakta, inas jumanakax uka tuqit yatxatañ munapxsta, ukhamaraki ayllunakamansa achuyapxarakismay akhamxa. Sasinsa markar ch'amañcht'anitapxaraktaw. Ukhamarunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya. Jikisiñkama.